Itu apa sih ininya? Hah? Bukan. Tandanya. Oh, yang bikin juara apa ya? Yang bikin juara itu bang, suaranya udah jelas, bodinya, bulunya. Oh, bodinya gitu. Iya dong, bulunya, ekornya itu kan panjang urai kan. Kedua dia punya gayanya beda. Lagunya tuh kayak udah kayak gini udah jelas bagus tuh. Nggak tahu yang mana tuh. Kayak gitu panjang suaranya, ininya panjang. Itu bagus. Berapa sih juara satu aja? 1 juta bang. Kalau yang tadi yang kecil, Lakber, lakber sama. sama semua. Gua berusaha urus tandanya. Nggak burung bang, gampangin aja bang. Kecil tapi panggungnya. Salahnya jatuh, jatuh kalau punya burung. Tuh,